Parlamentu Nasionál aprova ona Lei Baze ba Ensinu Superiór. Hafoin hala'o diskusaun ho votasaun iha finál globál, proposta lei númeru 5/6, kona-ba Lei Baze Ensinu Superiór ne'e aprova iha finál globál ho votu a favór 38, kontra 9 no abstensaun haat. Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, esplika, iha konteúdu Lei Baze ba Ensinu Superiór ne'e atu mantein língua portugés sai língua nasionál hodi hanorin iha eskola sira, hahú husi pré-primária to'o ensinu superiór, inklui regula asuntu importante sira seluk. Governu liuhusi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório Pereira, konsidera lei ida-ne'e urjente tebes hodi regula universidade i balun loke ho kursu mestradu nian kedas, tuir artigu 22, alínea 3 kona-ba Lei Baze Edukasaun. No durante ne'e, Ministériu sei utiliza Lei Baze Edukasaun númeru 14/2008, loron 29, fulan Outubru, hodi regula kona-ba setór edukasaun, inklui mós ensinu superiór. Maibé, ho prezensa Lei Baze ba Ensinu Superiór ne'e, bele hafahe ona kompeténsia regulamentu ne'ebé antes ne'e vigora ona. Liuliu reforma kona-ba implementasaun área kursu sira, hanesan lisensiatura, mestradu no doutoramentu iha instituisaun ensinu superiór. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.